Capitro dec de la aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll, traducita de I. E. L. Kearney. Tio ci estas libri voxa son registrajo. Cioi libri voxai son registrajoi estas publica vagiai. Por pliai informoi, au por voluntuli, bon volu visiti libri vox.org. Son registrajo farita de Nicholas James Bridgewater. La aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll. Capitro dec. La omara quadrilo. La falsa celonio profunde ec gemis, cae tiris la postan flancon de unu piedajo trans la oculoi. Li fixe rigardis SALIZION CAI forte penis paroli, sed liae plor gemoi dum celcae minutoi ne ebligis la paroloin. Li condutas, same quaza li havas oston en la gorgio, diris la grifo, cae tui clopodis per fortai scuoi, cae man sur la dorson, e ligi la oston. Fine, la falsa celonio regainis la voc povon, cae cun larmoi glit balantai sur siae vangoi, comensis. Eble, vi ne logis longan tempon sub la maro. Alizio intermetis, mi niam. Eble, anca vi ne niam estas presentita al omaro. Alizio comensis diri, mi unu foion gustumis, sed rapide haltigisin, cae diris anstatave, mi ne niam. Do vi ec povas simagi? kia rava afero estas la omara quadrilo. Mi devas confessi che ne, diris Alizio, kia spezza ci estas? No, la grifo respondis, oni comense formigias en un urangon lao la mar bordo. En du rangoin, interrompis la falsa celonio. Da focoi kelonioi kai cetere poste kiam oni formovis chiuin meduzoin kio ordinare consumas multe da tempo intermetis la grifo oni du foioin antauen iras chiu kun sie kun danzanta o maro re e interrompis la grifo compreneble consentis la falsa chelonio. Du foioin antauen iras, turnijas cun la cunulo, chanjas la cunulon, cae reiras samvice, diris la grifo. Poste, la falsa chelonio recommensis, onia jetas la, la omaroin, ecris Ec extitite la grifo, cae saltis en la aeron quiel eble ple mal proximen en la maron nad sequas ilin la grifo cris ancora pli excitite renversas sin en la maro dirante tion ec la falsa chelonio saltis furiose sur la pied pintoi de nove shangis la cunulan! citiun poion la gripo tiel forte criegis, che shainis al alizio, che sciai oreloi crevas. Renagias altero, cai, jen, la fino del unua movado, diris la falsa celonio. En tiu momento li subite malautigis la vocion, cae ambal bestoi, cioi jus frenese circa osaltis, residigis kai rigardi salicion tranquille kai tre melancolie ci ne preestus tre plezuriga danzo por al rigardi ti risalizio ci vi volas vidi io meton da gi te mandis la falsa chelonio ho oh, mi tre shatus gin respondi salizio Nito dan sukune la unuan parton diris la falsa chelonio alla grifo la omaroin ni ja povos imagi quiu el ni cantos la musicon ho vi cantu diris la grifo char mi forgesis la vortoin ili do comensis tansi circa alizio ne malofte pro tro apudae pasioi ili pied premis al sci pied fingroin Ambao marquis la tactoin, svingante la dextran antopiedagion, cae tre mal rapide, tre triste, la falsa chelonio cantis. O limac, vi pli rapidu la merlango plende gemas! Ciar foceno pos mi sequas, Cai la voston al mi premas, Che lonioi cae omaroie, e voro cioi bolas, Cai tendas vin sur sablo, Ciu vi ancaudansi volas, qui consentas tune vere vi consentas parto preni vi consentas tune vere a oh, consentu parto preni o oh, i magu vi supren alt levita est icono marcu nullo foren maron forgetita. Ne tro diris la limax quante sinti meme, mi ne volas al merlango rifusis lidan keme ia consentili ne volis li ne povis parto preni ia consentili ne povis li ne volis parto preni Visha mico alli diris netre gravas la distansoi ali borde estes ja ali alando cae la franzoi. Iu pli longen de angluio plia pude al franzuio. Donet si muciar suramba bordoien pur vi patruio, vi consentas ciune vere, vi consentas parto preni, vi consentas ciune vere, ho consentu parto preni. Chiam la danzado finigis, Alizio interne sentis che ci estas teda, cae ecce ne sen dangera por si. Tamen, ci diris gentile, Mi tre dankas, mi tre interesigis vidante la danzadon, cae speciale placis al mi tiu curiosa canto pri la Merlango. Oh, pri la Merlangoi, diris la falsa chelonio vi compreneble vidis ilin? Ies, Alizio respondis. Tre ofte mi vidis ilin en la frit. Pri la frito? Mines cias cia sidas tiu urbo, diris la falsa chelonio. Sed se vi tre ofte vidis ilin, vi compreneble conas cian aspecton ili havas? Mi credas che ies, diris Alizio, considerante ili havas la vostoin en la busoi, ancao ili estas covritae per paneroi. Pri la paneroi vi eraras, diris la falsa Celonio. Ili ne povas pro la marvisio teni paneroin sur la corpo, sed pri la vostoi vi ne eraras. Kaj la kauzo ja estas en tiu momento la falsa kelonio os cedis kai fermis la oculoin dirante al la grifo vi diru al shi pri la causo kai cion tion la causo estas diris la grifo che ili persistis iri dansi cun omaroi do oni jetis ilin mal proximen en la maro, do ili havis tre longan falon, do la vostoi fixigis en la busioi, cae oni ne povis mal fixi ilin, do ien cio. Mi dancas, diris Alicio, tio estas por mi tre interesa, gis hodio mis ciis tre mal multe primer langoi. Mi povas diri alvi pli ultio, se alvi placos, diris la grifo. Ciu vis tias, cial oni nomas tiun fision mer lango? Mi ne niam pripensis tiun demandon, diris alitio. Cial do? Ciar gia lango estas ciam en la maro, clarigis la grifo kai lamaron gi preferes silabas per e nur pro gia partianezzo por la francoi vi credeble rimarkis per kia sopira vocio gigantis pli apude al francuio en la angla texto li tutte alie clarigis la nomon por ec comprenigin oni devas identigi en la pensoi la vortoin merlango cae blanquigilo, cioi en la angla lingvo havas saman sonon whiting. Ien la texta dialogo. Ciu vis cias ciel oni nomas cin merlango, diris la grifo, mi neniam pripensis tiun demandon, diris Alizio. Ciel do, gi poluras la bot cae shuoin, diris tre solene la grifo. Poluras la bot cae shuoin, Alizio ripetis tre mal rapide, dispezigante la vortoin en la celo e ligi la neprecasitan signifon. Per cio oni poluras viain shuoin, demandis la grifo. Alicio rigardi sur ilin, cae iom consideris anta ol respondi. Mi credas che oni tractas ilin per ciro au iu alia nigrigilo. Tie ci, sub la maro, diris la gripo per tre profunda vocio, oni poluras botoin per blanchigilo, do vi nun comprenas cae el cio oni fabricas viain piediriloin, Alizio demandis si vole. Ho, pri la piediriloi, respondis la grifo, unue mi consilas al vi ne usi tiaen longaen combinajoin, ciuin nur la plei lertai maranoi povas usi sen la dangero esti mal comprenatai. Due, por respondi la demandon iam la ilo e ni uzas por igi la submarano pie diri la veron ni meto sub la piedo i algo in cion verdan cior peda urinde ne cio i ni estas instincte verdiremai. se mi estus la merlango diris Alizio ancora pripensante la canton mi dirus alla focheno malantauen signoro oni ne bezonas vin la merlangoi iaciam volas cun havi focenon diris la falsa chelonio cae sen foceno neniu prudenta merlango volus voyagi lien en la maro Ciù vere ne, alicio demandis tre compreneble ne respondis la falsa kelonio char dum la voyaggio li eble besonos reclami si a in commerzajo in en la visitata e havenoi kai cun havante pokenon li povos respondis sen gene alla demando chu vi havas a nur montrante al gi cae dirante ien sidante sur la pacajoi ien afisio. Char Alizio ne tui comprenis lian clarigon pri la fisia afisio, la falsa celonio offendigis, cae la grifo profitis la silenton, por proponi che nun Alizio racontu al ili sian historion minur povus raconti miain aventuroin comenzante per la hodia o mateno, diris Alizio naive, char ne utilus priparoli la antauen tagoin, ec la hieraoan, pro tio che mine estis la sama persono. "'Ciontion, vi devos clarigi, diris la falsa celonio. Ne, ne, la aventuro in antal cio alia diris mal pazienze la grifo per clarigoi e oni ja terrore perdas la tempon sekve alizio comencis racconti al ili si ein aventuro in de la tempo chiam si ekvidis la blancan cuniclon. en la comenzo si sentis tre timema pro la facto ke ambal bestoi tre al proximicis al si che ciu flanco po unu kai tre large mal fermis la oculo in kai buscio in tamen dum la racontado si iom post iom faricis pli sin fida la auscultanto i resti tutte tranquilla gis si racconti pri la declamo anta la raupo de la poemo patro vilcio Ciam si diris al ili che la vortoi el venis el la buscio tutte malpravai, LA FALSA CELONIO PROFUNDE ENSPIREGIS, CAI DIRIS, IEN TRE CURIOSA FACTO. APENA O POVUS ESTI IO PLI CURIOSA, ALDONIS LA GRIFO. LA VORTOI ELVENIS MALPRAVAI, RIPETIS LA FALSA CELONIO, CAI PROFUNDE PENSIS. POST CELCAI MOMENTOI, CI DIRIS, Mito tre shatus ausculti, se la fraulino volus nun declami ian versajon. Vi ordonu, che sci comenzu. Li rigardis la grifon, quasau li credas, che ci havas la raiton ordonisin. Vista rigiu, diris la grifo al Alizio, cae declamu la dorme mulo la creitajoi ia terrore ordonadas min pensis alizio kai igas min de clami la parkerajoin same kiel se mi estus en la lerneo tamen si levigis kai comensis la declamon, clamon sed si a capo plenigis de la omara quadrilo en tia grado che appena si conscis kion ci diras kai la vortoi venis tre tre curiose Ien la VOCH del omar mi audis la crion, vi min bacis tro brune, vi iru AZION, la hararon netigas, en ciu, o caso, la anas per lo culoi, sed li per la naso, ciam seca la sablo, li quaso monarcho, mal estime parolas, et pri la charco, ciam taido cun amase en fluas, mal fiera la voce, per quiu libruas tio certe ne estas la vorto i quin mi lernis en la infanetso diris la grifo tio in vorto in minaniam audis gis la nuna momento diris la falsa chelonio gia estas nur sen sensajo alizio diris nenion Fininte la verson, si scisidigis, metis la manoin alla capo, gai ec miris chu iam sia vivo refarigios ordinara. Mitre volus zii la clarigon de cio tio, diris la falsa celonio. Sine povas clarigi, la grifo vigle intermetis, el tiru la duan verson. Sed prilia hararo, persistis la falsa celonio. Li facte ne povus netigi gin per la naso. Alizio havis nenion por diri, si nur rigardis ilin sen helpe. Vi el diru la duan verson, ripetis la grifo, gi comencijas per la vortoi lian domon passante. Alizio ne curagis mal obei, si estis certa che cio ne preelvenos malprave, per tremanta vocio si el diris lian domon passante per unu oculo Miec vidis panteron cum gufpor cunulo la pantero en glutis iacion gluteblan alla gufo la nenion mangeblan la festeno finigis alla guf li permessis la culeron en posci li memne forgesis la trancilon en paci virinan en mufon cae per tio li ancao distrancis, la, en tiu momento la falsa celonio malpacience interrompis cin. Por cio utilas, li diris, che vi el diru tia in versacioin, ne dume clarigante ilin, ci estos ja la ple confusiga linguaggio, cium iam en la vivo mi auscultis. Ies, consente diris la grifo, ancal mi opinias che estos bone ne plu daurigi tiun declamajon. Ancal Alicio tre gioie consentis. Ču vi volas che ni tradansu la duan parton de la omara danzo, proponis la grifo, al ču vi eble preferus che la falsa chelonio cantu al vi ho oh, mi certe preferus la canton se la falsa kelonio complesos alizio respondis tiel fervore che la grifo diris offendite hm pri gusto e ne utilas discuti do se agrable al vi carulo vi cantu por shi kelonia supo la falsa kelonio ec gemis profunde Gai cantis per vocio Ia foie clor suffocita. Suppo a loga de verda color, preta iela sepa hor. Della vespera la cepa glor. Suppo vespera, Bella vi sup, sup o vespera, bella vi sup, sup o vespera, sup o vespera, bella ho oh, bella vi sup, ho oh, bella sup, oh, li bona oltru ol SUPO po el po vi da huf chi on mi por SUF, i che da vi ho bella vi su i ho bella vi su vespera su povespera bela, ho bela, bella vi su vi de nove la horon ec cris la grifo sed ciam la falsa celonio nur commensis recantigin de iu mal proxima loco audigis lauta ec crio la processo comencijas vi rapidu do cris la grifo al alizio kai preninte shin per la mano gi rapidi spor ne attendante la finon de la horo pri kio oni PROCESSAS? alizio dom la curado de mandi spiregante sed la grifo nur curis pli rapide dume sequis ilin pli cae pli mal laute la vocio de la falsa celonio finanta per tre melancoliae tonoi la recantagion. Su po vespera, su po vespera, bella ho bella vi fino de chapitro dec. Registrazio parita di Nicholas James Bridgewater en Londono Pritillo.